بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Sangkariko ng mga yaga-subaybay o yaga-paningig ng kanaton mayo live or muhadara sining mga wakto na yani adun, yaga-panganda ko kamukariko ng pagpanganda ng agama Islam na yani uman yung pagpanganda ng mga utaw kagaya adto sang surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, insyaallah sining mga wakto na yani adun, masid da umang kita sang bago daw man na talakayan makapantag sang mga kapatot or mga hukuk adi sang agama Islam. Ya mabusta kagabi, alhamdulillah, yang mga kapatot ng mga sahaba, mga kainagadan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sini na mga wakto adun, masid kita sa bago daw man na usapin o talakayan makapantag sang mga kapatot at isang agama Islam o upod yan isang mga importante na mga kapatot na date katigaman ni Muslim o date na niya ni maitunay kamagunawa sining pigatawag na haqqul ulama. Haqqul ulama, but pasabot yang kapatot launan ng mga mangkatigam, mga ulama adisang agama Islam. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yang kanaten mayo mga ulama ang kanilan mga kapatot, ang kanilan mga katungod. Yanin mga ulama natin, yanin mga mangkatigam kanate, labida pagdating sang Quran, pagdating sang sunnah, pagdating sa mga hukuman, mga halal o ipangharam ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga mangkatigam nato pagdating sang akidah, mga hufad, mga yamakalahar, yamakalangag ng Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala, dakwa yung pagpahalaga kanilan ng agama Islam, agaw gani, yatagan silan ng agama Islam ng pigatawag na mga kapatot adi sang agama Islam. Ilawng adian lang ng Allah Ta'ala, inna manzilatal ulama'i fil islami la ta'luha manzilatan. Mga alam ng Allah Ta'ala sa benar-benar nan yang pangkatan, yang pangkatan o yang level ng kanatin may mga mangkatigam or mga ulama adisang agama Islam, yan dalong nan yung pigatawag na pangkatan or level na di kaya kalabawan. Di kaya kalabawan yang pangkatan ng mga ulama adisang kanatin mayo agama Islam. Kaya na nga saan lang ng Allah Ta'ala, fahum warathatul anbiya. Sabab, muna isa na nasabapan sinyan, yaning kanatin mayo mga ulama, silan yang mga ganti, silan yang mga saksisor, yapuli sang mga kanabinabiyan. Isa yan sang pangkatan ng mga ulama na di kaya tumbasan o di kaya kalabawan ng sino man na Muslim. Yang pangkatan ng mga ulama na kung way niya maupod silan sang mga utaw na yapuli sang mga kanabinabiyan. Mga alam ng Allah Ta'ala sang hadith pasagaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-ulama warathatul anbiya. Yang mga ulama longnan, yang mga mangkatigam longnan sang agama Islam, silan longnan yang mga ganti, mga saksisor ng mga kanabinabiyan. Wa magpasabot sini na hadith alang ng Allah Ta'ala na yaning kanaten mayo mga mangkatigam, mga nabigyapon silan. Bako ng pati yung pagkanabi, yamamana nilan sang mga kanabinabiyan. Awgate, yabot pasabot na ganti silan, saksisor silan ng mga kanabinabiyan, but pasabot silan yang yapuli, ya salo ng gabok ng mga nabi
pagkawada nilan. Uno kadi ang gubok ng nabi. Uno kadi ang gubok role ng mga sinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanilang mga ummah, yang pagpasampay sini na agama. Yang pagpasabot sini na agama. Yang pagpayag ng mga hukuman. Yang pagpayag ng uno yung ihalal o iharam ng Allah ta'ala. Yang pagpayag ng insakto na pagpanginto, pagpamaratyaya sa Allah ta'ala, na yanin ng mga gubok yanin ng mga kanabi-nabiyan. Naway sino man adun sa mga utaw, sining babawa ng dunya, ningaon pataman adun, aw insya Allah santipawri panamadatin, way sino man yang yama kasalusin ni nagubok o misyon yata biyayang kanatin may mga ulama. Wahamalatul ilm, at the same time, yang kanatin may mga mangkatigam, silan yang yagada adun. Silan adun yang yagada ng pigatawag na kadag. Katigam, makapantag sang agama Islam. Wa umanaullahi ala syari'atih. At the same time, yung mga ulama uman, silan yang ikapanarigan ng Allah subhanahu wa ta'ala pagdating sang kanan mga balaod. Kaya ang Allah subhanahu wa ta'ala, way asarigan nan pantag sang kanan mga balaod, nabida sang agama Islam, yatabya yung mga utaw, na ya matigam sini na balaod, na pinakaya makasabot, pinakaya matigam kung uno yang ipanghalal o iharam ng Allah Ta'ala, mga hukuman ng sang unuman na mga butang, pinakaya makatigamsan yang kanatin may mga mangkatigam, agaw sa silan yang ipanarigan ng Allah Ta'ala sining kanan syariah, kanan balaod. Wa idha mata al-alimu inthalamat fil islami thumlah o thulmah. Aw isa yan isang o sa kwan disadvantage. Simpana long nan aun amatay na matigam. Aun amatay na alim na inthalamat fil islami thulmah. But pasabot kwan long nan, aun long nan yama buak. Aun long nan yama buslot sang Islam. Mana yang pagkamatay ng mga ulama, bukuyan namin ng kamatay gin ng sino asan na ordinary na manusya. Yang pagkawafat ng kanaton may mga ulama, yang pagkawanilan, dakwa yang ipiktunan, bukugid sang pamilya na ipanawanan, kundi sang intiro umma. Sang intiro umma Islamia, sang intiro pamanwa ng kaislaman. Dakwa yang ipiktusini, yang pagkawanilan, dakwa yang ipiktusini sang pag-agama ng mga utaw. Kay dakwa na kawalan, yang pigatawag na pagkawafat ng kanaton may mga ulama. La yasudduha shay'un ila yawmil qiyamah. Na yaning yamaon adun na pagkaguba sang Islam sabab sang pagkawafat ng mga ulama, way long nan makatabon sini, way long nan makabangil sini, makatabon sini na yamagubaw makadayaw sini taman allaw na mauri. Mana mabugat, buko ng lalim, buko ng lalim allang ng Allah Ta'ala, yung pagkatanak ng kanaton may mga ulama labidasang kanaton pamanwa. Kay na nga alang ng Allah Ta'ala, fabihim yuhyallahu al-ummah. Sabab pinaagi lang nan sa mga ulama, aboy yun lang nan ng Allah subhanahu wa ta'ala yaning ummat na yani. Mana, unong mo't pasabot ng aboy yun ng Allah Ta'ala yaning ummah pinaagi sa mga ulama. Sabab alang ng Allah Ta'ala sang sambok na hadith, iyo paman ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang utaw na yegatadum pirmi sang Allah Ta'ala, aw yaning utaw na di magtadum sang Allah Ta'ala, iyo pamanan na yang utaw na magtadum sang Allah Ta'ala, yan kay yang buhi. Aw yaning utaw na di long nan magtadum sang Allah Ta'ala, yani long nan na utaw patay. Agaw gani, long panilan, malini kaw kumita ng utaw na igapanaw-panaw sa dunya pero patay kadiyan sang Allah subhanahu wa ta'ala, inyan kayang mga utaw na way tadum nilan sang Allah subhanahu wa ta'ala. Wa paga ibada sang Allah subhanahu wa ta'ala, silan itong mga patay na igapanaw-panaw adun sa babawan ng dunya. Namadigyan ni adun sang panahon tadun iadun billah. Mga igapanaw-panaw, awgid patay adto sang tanaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na yang mga yagapakabuy gid sini na mga patay, yang kanatin may mga mangkatigam kay na nga silan yang yagapatadum kanilan.
Sila niyang pirmi magdasig kanilan, magpadag kanilan ng agama Islam. Sila niyang yagaenggat kanilan padig sa pag-aibada o pagtadong barik sang Allah subhanahu wa ta'ala. Agaw sa wa yukhrijun nasa min dhulumatil jahli ila nuril Islam. Awyaning kanaton uman mga ulama, silan uman yang magapalugwa sa mga utaw. Silan yang magapalugwa sa mga utaw, sikin sang kadigeman ng kaawam pagdating sang Islam, padig adto sang kapawa. Padig sang kapawa longnan ng pigatawag na pagpamaratyaya sang Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amalis salih, aw padig uman adto sang mga mangkadyo na mga gabukan. Lida ja'at ash-shari'a bi ta'dhimi haqqihim wat tahdhiri min al-wuqu'i fihim. Sabab pansin yan kariko na yamang kalambit nato, yang kanaten mayo syariah, yang kanaten mayo balaod adi sang agama Islam, yatagan nan ng mga kapatot, yang kanaten may mga ulama. Yatagan ng syariah adon ng pagpakadakwa yang mga kapatot ng mga ulama, aw isagdan kita ng kanaten agama yang mamakadug kita at tusang tigatawag na dingeg ng mga ulama. Mana yung mamakapanapad kita, mamakadungis kita sa dingeg ng kanaten mayo mga ulama. Kung yang pagsapad sang kapagunawa, yang pagdaot sang kapagunawa ta Muslim, abergani yang kafir, isagda ng Allah subhanahu wa ta'ala, isagda ng kanatin agama, labi-labi dah yang masapad kita sang kanatin may mga mangkatigam. Labi-labi dah yang at ripanta, yang dingeg pagkautaw ng kanatin may mga mangkatigam. Gawgani lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Paglaong kanilan kay Muhammad, paglaong kuno kay Muhammad, parihas dalawang banan, yang utaw na yamatigam, yang mga utaw na yamatigam, sang mga utaw na waa katigam. Mana yang utaw na yamatigam, parihas ba sang yamatigam? Parihas da ba yang utaw na yamatigam sang waa katigam? Baka lang ng Allah Ta'ala. Mawat laban yang piyagbidan ng utaw na aw sa kwan pa, mawat yang piyagbidan ng utaw na aw kanan kadag, sangway kanan kadag. Pagdating uman sang pag-ibada nilan sang Allah Ta'ala, mawat. Yaning mga mangkatigam sabab sa madig yang ikatigaman nila na ibadat sang Allah Ta'ala, na di ka magunawa sang ikatigaman gid ng awam na Muslim, na mas madig yang ibadat nila kainang nilan kung inangan nilan yang ikapangadian nilan. Sarta yang utaw na Muslim na normal gid, waa pangadi, nakadalasan gid nakikitanan na ibadah yung pagsambayang, nasambayang gid yung pagainangan nan. Di ka magunawa sa mga ulama na madigpay ang kanilang ikatigaman na ibadah na akalahi nilan pagdating sang kadigan pa. So parehas da balong nan yang yamatigam sang waa katigam, bagaan lang ng Allah Ta'ala. Aw gani sang sambuk pa na hadith na yagasikan kang Ubadah ibn Samit radiyallahu ta'ala an, na yagalong nan yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laysa min ummati man lam yujilla kabirana wa yarham saghirana wa ya'rif li alimina haqqah. Long ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sini na hadith long nan, di long nan upod sang kanaken ummat, yaning tulo ka mga klase na mga utaw, di silan upod sang ummat ko. Sino yani silan? Muna itong mga utaw long nan na di matigam magpakadakwa, mag-addat, magrespeto sang mga mangkabaka pa kanami. Mana alis ang Islam isugo kita ng pagdadayaw, pagrespeto, pagpakadakwa sang kanaton mayo, mga taganak, mga mangkatikadeng, mga mangkaguwang kanaton. Na may kaditaya ni inangan, upod yani sa mga sabapan, na di kita maupod sang ummat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kay upod sang pamatasan ng mga utaw, na upod sang ummat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, pega respeto nilan, pega addatan nilan yung mga utaw. Yung mga utaw na mas magwang pakanilan, mga taganak nilan, mga mangkatikadeng, mga buyag, magwang pakanilan. Din ikadwa, wayarham saghirana. Di uman inupod sang ummat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itong mga utaw, na di silan magkoy sa mga mangkatagbibi pa kanami. Kay isa uman na negative, yani tabyada gid sagaw sang kanatan may mga taganak.
sang kanaton may mga taganak asan kita manggod yama kwang kita yama doktrina kita na dapat adadayawn respeton aadatan yang mga mangkaguwang yang mga taganak yang mga mangkatikaden bendayan Allah ng Allahu Ta'ala awgid sad to say yan gid yang kikita kadalasan ng mga utaw na pagdating sa mga isu pa o mga mangkangudda na dita silang pagkauyan kay gatang maguwang sa ako, matikadin sa ako, taganak sa ako, upod sang mga utaw na maupod sang umat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam itong mga utaw na yagakalat sila, pigakauyan nilan, yang mga isu pa kanilan, yang mga mangkangud pa kanan, o yan yung mga isu pa, o ikatlulong nan, wa ya'rif li alimina haqqah, o dilaw nan upod sang umat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam itong utaw na di magkila, di nan pag-recognize yang katungod ng kanami mga mangkatigam. So yang kay Allah ng Allah Ta'ala mabigat. Kailangan kita as Muslim, umat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, i-recognize ta kilon natin adun yang kapatot, yang katungod, yang tigatawag na dingig ng kanatin mayo mga ulama. Kilon ta i-recognize ta silan. I-recognize sa mga katungod nilan kanata bilang mga umat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So mga Allah ng Allah Ta'ala, masid kita insyaallah sang kanatin mayo bityara, malambit kita ng pipilagid sa mga kapatot ng kanatin mayo mga mangkatigam adisang kanatin mayo agama Islam. Muna Allah ng Allah Ta'ala upod sa mga kapatot ng kanatin mayo mga mangkatigam, ta'zimuhum wa ihtiramuhum wa tawqiruhum. Yaning pagpakadakwa kanilan, yung pagdadayaw kanilan, o yung pagrespeto, paggalang kanilan. Upod yan isang mangkabakka na mga katungod, kapatot ng kanatin mayong mga ulama, yang apakadakon ta silan, apakabugatin ta silan sa mga ginawa ta, respetuon ta silan, agalang ta silan. Kailong ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna min ijlalillah إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقسط. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam upod law nansang pagpakadakwa, paggalang, pag-atag ng katungod ng Allah subhanahu wa ta'ala, yaning pigatawag na ikramu di shaybatil muslim. Mana yung pagdadayaw, pagrespeto, paggalang, pagpakadakwa sang Muslim na aunday kanan pigatawag na yaning piag-uban da, yang Muslim lang na piag-uban da, di shaybatil Muslim. But pasabot yaning mga mangkatikading, yaning mga taganakta, yung mga idaranda, upod sang pagdadayo tas ang Allah Ta'ala yang pag-atag ta ng kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagpakadakwa ta kanan, yang adadayaw tamayo, yang kanatin may mga taganak, yang kanatin mayo mga mangkatikading, yang mga idaran, yang pagdadayo ta, pagrespeto ta, pag-addat ta, sang kanatin mayo mga mangkatikading o mga idaran, upod yan sang kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala kanatin. Upod yan sang pagpakadakwa uman o pag-addat kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadwa, wahamilil Qur'ani ghairil ghali fihi wal jafi'an. At the same time, upod po man sang pagpakadakwa, paggalang, pagrespeto sang Allah subhanahu wa ta'ala, yang adadayawn uman natin, aadatan uman natin itong mga utaw na makalangag ng pigatawag na Qur'an. Malahar nilan yung Qur'an. So alhamdulillah, san sa banwa taadun, madigda alhamdulillah yang yamang kayo muna mga hafidhul Qur'an, makalahar ng Qur'an, makadagda ng Qur'an, yan memorize na nila yung Qur'an. Okay, yung pagka-memorize ni mano siya ng Qur'an, buko yan sapat adun na o sa kwan pa, karapat dapat dayan sini na pagdadayaw. Kay madig adun yang yaga, makamemorize sagaw ng Qur'an, adun o sa kwan pa yaning mangkadyaw yang mga lagam, masya Allah,
o paapilon yani ng international contest, sigurado da. Sigurado da yani da yung madaog. Awgay dalan ng Allah Ta'ala makita kawadun ng mga makalangag sagaw ng Quran, pero wa nilan pa kadagi yung pigatawag na pagtawhid kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nilan katigami yung pigatawag na akida na insakto, kamagunaw ng akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaa o yung manhaj nan. Yang benar madig yang yamamit ko na mga hafid. Madig ding yamit ko na mga hafid sa banwa man o sa lugwa ng banwa. Adun, kadai ng ubos, adibon ng ubos, o kadaigan kanilan, pagdating sang usapin sa akida, pagdating sang usapin ng tawhid o ng shirk, o sa kwan pa, 0% yung kanilan kadag. Pagdating sinya na makwan, mana, memorize nila yung Quran. Yang usip, ikadagan ba nila yung Quran? Ay, ikadagan ba nila yung Quran? Na yama memorize nila? Yama sabot ba nila yan? Inamin ang pagsabot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ng kanan mga sahaba? Agaw sa importante yan sa mga markad sa doon na yan nagpa-open ng mga tahfidul Quran. Duatas ang Allah Ta'ala na mag-udyagan pa yung kanatan pagpapangadi o pagpalahar ng mga pigatawag na mga ng Quran ng Allah Ta'ala o upod na dayta uman pukusan kanilan maununon nilan kadagan ng insakto o tama na pagkadag yung Quran na pigalahar nilan. Kay madiga dun yung igabat dyan ng Quran. Ako gani, long ni Sheikh Salih Al-Fawzan, hafizahullah, long nan, bago long nan mayo, induan ng Quran yung mga anak mayo. Induy muna sila ng tawhid. Induy long nan muna sila ng akida na tama. Kay na nga, madig adun yang yama kami muris ng Quran, pero yiga tuyok-tuyok, yiga tawaf long nan sang mga kubur. Madig yan na dun. Kung waman asan sa Pinas, o tanawa sang lain ng mga banwa. Tanaw sa lain ng mga banwa, sa Asia o Wainman, mga hafidul Quran, mangkadyaw bumatya ng Quran, o gagabok ng mga gabukan ng mga bid'ah, mga gabukan ng mga wa makasugat sa bitikan ng agam Islam, yaga pakainang ng mga shirk, ay yaga pakainang ng mga pagsakuto sa Allah Ta'ala. Na di yan, imamaupod sini na hadith na, o sa kwan padate yan, pandadayaw ng mga utaw. Itong mga hafidul Quran, ya makamemorize ng Quran na isugo kita ng Rasulullah na adadayaon silan, itong mga ya makalahar ng Quran na una ikadagan nilan yaning Quran. Ikadagan nilan ng tama na pagkadag. May ng pagdag ng Rasulullah o ng kanan mga sahaba o ng mga salaf. At the same time, biga sa buhay nilan yani, ang mga kunuhay hafidul Quran, pero di mo kiton sang kanan pagkautaw, yang pagkahafidul Quran. O mga minan, hafidul Quran kuno, pero o tanon mo alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mo makita sa pagkautaw sang gabukan ng pamabanan na sambukyan na hafidul Quran. So, bantay kita sa mga minin yan. Aw ikatlo lang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa ikrama dis sultanil muqsit, aw yaning pagdadayaw lang nan, pag-addat lang nan sa pigatawag na leader na makatarungan, leader na maturid. Mana yang amir sang kanan banwa, sang kanan jamaa, na yaga paka-leader yan, pigagampanan nan kung uno yung obligasyon nan bilang leader, pigaatag nan yung katungod na tama ng kanan mga pig-utawan, date lang nan yan, iikram, date yan, addatan, date yan, respeton, pakadakon. Kay upod yan sa pagpakadakwa kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw gani, makapantag sa pagpakadakwa, pagrespeto, paggalang, pag-addat, sang kanatin mayo mga ulama, law ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, samok na sahaba, unang law nan, makathtu sanatan uridu an as'ala Umar ibn al-Khattab an ayah, fama astati'u an as'alahu haybatan lahu. Law ni Abdullah ibn Abbas, samok na sahaba, law nan, ya pabilin law nan ako, inagad ni Umar ibn al-Khattab sa sadang sangkatuig. Uno yung purpose ni Kuwan yaning ni Abdullah ibn Abbas na yapundo yan ng sangkatuig inagad ni Umar ibn al-Khattab, kalini nan usipon si Umar ibn al-Khattab makapantang sang sambok gid na aya. Baka ng sangkasura or pilang kaaya, sang kaaya gid gusto nan iusip kang Umar ibn al-Khattab yani na aya.
sang katuig, damdaman lang ng Allah Ta'ala, kung sang katuig adon agad-agad kita sang sambok na matigam, madigdayang ya, o sa kon pa madigdayang ya indo kanate, madigdayang ya laong kanate, or madigdayang ya usip ta kanan, madigdayang ya usip ta kanan, sud ng sang katuig na pag agad san na mga mangkatigam. Pero si Abdullah ibn Abbas, sang katuig, gusto gidnan makausip ng sang kaaya. Fama astati'u an as'alahu. O di kulong nan yan makaya usipon, kay na nga haybatan lahu. Bilang paggalang, pagrespeto kanan. Tanawayan na pagpakabugat ng sahaba sang kapwa ng sahaba. Now, butso ba yun? Si Abdullah ibn Abbas, sambok yapon sa mga hafidul Quran ng mga sahaba ng Rasulullah. Sambok yapon sa mga ulama na mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. O ampay mas matigam kanan. Magunawan ni Umar ibn al-Khattab, isa sa mga senior na mga sahaba. Upod sa mga senior na mga sahaba, si Umar ibn al-Khattab, madigapon yung katigaman nan, kalinigid ni Abdullah ibn Abbas mag-usip ng sang kaayagid. Kita, mausip kita ng sang kaayagid sang sambok na alim, wapay medya minutos, ya, busday ang kanatin ingkudan, pero yanin na utaw, sang katuig, yagatagad kano yan makausip kang Umar ibn al-Khattab. Nangawanan pagkakausip kay na nga, yaning dinan makaya usipon ng diretsuan dayon si Umar ibn al-Khattab sabab sang kanan respeto addat sini na utaw. So dapat kanato addatan ta respetunta pakadakonta yang kanaten mayo mga ulama. Then long ni Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Uning long ni Imam Ahmad ibn Hanbal launan umirna an natawada liman nata'allamu minhu. Isugo nan kami mana isugo kami ng kanamin mga senior pa, mga ustads nami. An natawada liman nata'allamu minhu. Yang mapakumbaba launan kami sidtong mga utaw na ya makapangadi kami kanilan. Mana dapat kanato na mga Muslim itong mga utaw na o sa kwan pa ya makashare silang kanato ng induan o katigam sang agama Islam. Itong mga utaw na ya may musabapan adun na ya kilakaw ng alip-alipan, ya kilakaw ng mga damair, mga patha kasra o damma. Itong mga utaw na ya may musabapan na dun, na ya makabasakaw ng Quran. Itong mga sabapan na dun na ya makadagkaw ng lugatul Arabiya. Itong mga sabapan na dun na mga utaw na ya may musabapan, ya mamemorize mo yung Quran, ya mamemorize mo yung mga hadith. Mga utaw na yaga-indukan mo ng katigam pantag sang Islam. Nalong ni Imam Ahmad isugulong nan kami ng pagpakumbaba sini ng mga utaw. Magpakumbaba kita kamo sang kanaten mayo mga magkatigam. Ding laong ni Ibn Hazm rahimahullah launan ittafaqu ala ijabi tawqiri ahli al-Quran wal Islam wan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kadhalika al-khalifa wal fadil wal alim. Laong ni Ibn Hazm rahimahullah launan, yagkasambok launan, yang kanatin mayo mga ulama, ng pagkawajib. Buko ng laungta mustahab gid na kung di mo inangon, di ka bun makadusa, o gid wajib, mana magadusa ka o di mo inangon. Una ito na wajib launan yung pag-addat, pagrespeto, paggalang sang mga ahlul Quran, mga utaw ng Quran, mana itong mga yama kalangag ng Quran, ya makadag ng Quran, yaga sa buhay ng Quran, yaga indo ng Quran, aw ng Islam, aw yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aw apil da uman na date natin mayo igalang, yang pigataw na khalifa, maana ng khalifa, yang leader, Muslim leader. Yang Muslim leader, kailangan tayan addatan, respetun tayan. Nabida kung makatarungan yan, maturid yan na amir, aw yang pigatawag na madjaw na utaw, sangan butang tadon Muslim, madjo yung batasan nan, madjo yung kanan pagkautaw, madjo yung kanan gabukan, yaga ibalin sang mga butang ta, ordinary gidyan na Muslim, pero yaga ibali, yaga sambayangan sang Allah Ta'ala, yan yung yaga likay ng ipangharam ng Allah Ta'ala, date tayan igalang, aw labi-labi dalong nan, yung pinatawag na alim, yung matigam, yung aung kadagyod sang agama Islam, date tayan, addatan irespeto silan alang ng Allah Ta'ala. Mangalan ng Allah Ta'ala, ikadwa na yamalambit adi na upod sa mga kapatot ng kanaten mayo mga ulama, mahabbatuhum
wa tawliyahum, yang pagmahal lawnan, yang pagmahal lawnan sang mga ulama. Date natin pasayon yang kanatin mayo mga ulama. Date natin mayo palanggan yang kanatin may mga ulama. Sino ba adun na Muslim yang way kanan pagkalini, pagmahal, pagpalangga, pagpasaya sang kanatin mayo mga mangkatigam iyadan billah. At the same time, date maging matapat kita sang kanatin mayo mga ulama. Madapit kita kanilan. Madapit kita kanilan. Mamupud kita kanilan. Maging matapat kita sang kanatin mayo mga ulama. Upod yan isang kanilang kapatot. Agaw gani law ni Ibnu Abil Izzil Hanafi rahimahullah, yajibu ala kulli muslim ba'da muwalatillahi wa rasulih muwalatul mu'minin kama nataqa bihil Qur'an khususan alladhina hum warathatul anbiya. Law ni Ibnu Abil Izzil Hanafi lawnan, wajib lawnan sang kariko ng mga Muslim, uriyan ng kanilang katapatan, loyalty nilan, pagdapit nilan sang Allahu Ta'ala o sang kanang sinugo, yang maging matapat umansilan sang kapwa nilan mga mukmin. Maging loyal silan sang kapwa nilan mukmin, yang madapit silan sang kapwa nilan mukmin, kamagunawa lawnan ng pagkalambit sini sang Quran, khususan labi-labi dalawnan itong mga utaw na silan lawnan yang ganti saksisor ng mga kanabinabiyan kamagunawa ng mga ulama. Ikatloan lang ng Allahu Ta'ala upod sa mga kapatot, mga katungod ng kanatin mayo mga ulama, ad-du'a lahum wath-thana'u alayhim. Yaning pagdua lawnan para sang mga ulama. Pagdua ta sila sang Allahu Ta'ala. Pagdua ta sang Allahu Ta'ala, ya Allah, kauyi ang kanami mga mangkatigam. Ya Allah, atagi sila ng kusog sa pagdakwa ng agam Islam. Atagi sila ng kusog sa pag-indo kanami ng agam Islam. Ya Allah, protektay silan sikin sang mga mangkat, mga panyakit o sino man ay gadumdum na mat kanilan. Kailangan sang samok na Muslim, yang pagaduanan adun yang kanan, yang mga mangkatigam. Buy man o yang kamatay da, abir yang mang kamatay da, yang pagaduata silan na akaw yan silan ng Allahu Ta'ala, aampunon yung mga pagkasayop nilan, batang tadon o niya mang kaindo nilan na mali, mano siya mangyapon yung mga ulamata, na pangahinta sa Allahu Ta'ala na ipasinsya dagin ng Allahu Ta'ala inyo na pagkakamali nilan, o barasan sila ng Allahu Ta'ala sang lugat na ya maambag nilan para sang kamusliman o sang umat na yani, o tarimon inyan karik o barasan sila, o pasulun sila sang surga. Mana, aber pa yung mga ulama natin, buhay pa man silan o yamatay, di ta silan pagkaringawan sang kanatin may mga dua. Pagdua ta silan sang Allahu Ta'ala, o yang pagabantugun ta silan. Ayang apuriyan ta silan, abantugun ta silan. Nabidasan ka natin may mga ingkudan. O hindi kita man magpasubra na mamakapang lapal na kita ng mga piaglongan na pagsakuto na sa Allahu Ta'ala o di daw man mapakay, kamagunawan ng ikakita sang kadaygan ng mga sikta, nabidayang mga sufi, na yang kanilan daw man pagbantog sang kanilan mga ulama, magdating dasang level ng pagsakuto sang Allahu Ta'ala. So di kita naminin yan. Moderate kita. Yang moderate na pagbantog, pagpuri, gid sang kanatin mayo mga ulama. Na kung wain, ama kita, na pega respetuan ta, pega pahalagan ta, pega kilata, yang kanatin mayo mga mangkatigam. Law na Nabi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, inna Allah wa malaikatahu, hatta namlata fi juhriha, wa hatta al-huta fil bahri, yusalluna ala muallimin nasil khair. Long ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa benabenalong nan yang Allahu Ta'ala, aw yang kanan mga malaikat, aber palong nan itong buwag na iyan at tusang kanan kwarto, yan sang bayinan, kita kamo ng buwag aw inyang kanan pegaiyan, nagrabing kadugum sinyan aw yang kawat to, tas tagbibipag yun. Wa hatta al-huta fil bahr, aw aber palong nan inyang dakwana, na dakwa na kuha niya, yung dakwa na isda, yung kung balyina, kung minambalyina man ko itong pinakadakwa na isda alisan dun niya. Aber law na niyang balyina na iyan sang tinga-tinga ng dagat, la yusalluna ala muallimin nasil khair. Magsalawat law nan silan
para sang utaw na yagaindo ng kadyawan sa mga utaw. Tanawayan na kalabihan ng kanatin mayong mga ulama na halos ubos ng binay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ubos ng binay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sining babawa ng dunya, yaga dua para sang mga utaw. Na yagaindo ng kadyawan, uno pa ba yung masubra pa na kadyawan kaysa sang agam Islam? Yang magaindo kaw ng Islam. Magaindo kaw ng Quran. Magaindo kaw ng sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Magaindo kaw ng insakto na pag-ibada. Yang mag-aapayag mo yang ihalal o iharam ng Allah Ta'ala. Yang magaindo kaw doon ng tama, maturid, insakto na akida. Ano pa ba yung mas madyaw sini na pagaindo sa mga utaw? Yan kay Allah ng Allah Ta'ala, ubos ng mga binay ng Allah Ta'ala. Magdua sila ng panginluyan o kadyawan para sa mga yagaindo ng kadyawan, yagaindo ng agam Islam. Adun ikaw naman siya, hindi ikaw magadua para sang kanaton may mga ulama. Yang butan lingani na iyan at sa tingatingan dagat, yagadua sang Allah Ta'ala ng kadyawan para sa mga ulama. Yang sa kuan pa yang buwag gani na yan at usang kananbay sang kwartunan, yagadua ng kadyawan para sang pigataw na mga mangkatigam na yagaindo ng insakto na pag-agama. Ikaw pa ko na utaw, nakapwada mo gani utaw yang pigatawag na mga ulama, di ko pa magadua ng kadyawan para kanilan at usang Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaw pat alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, ar-ruju'u ilayhim was-suduru an ra'yihim la siyama fil fitani wan nawazil. Mga alang ng Allah ta'ala, upod pagyud sa mga katungod, mga kapatot ng kanatin mayo mga ulama. Yani importante yani, yang pagbariklaw nan sa mga ulama. Pagbariklaw nan sa mga ulama o yang pag-agad, pagsunod lang nan sang kanilan mga opinion, mga piglawngan nilan, labida o yama kasugat sang Quran o sang Sunnah, labi-labi dalawng nan sang panahon ng fitna. Batang taon niya kay tabu na fitna adun. Aon niya kahitabo adun na mga usapan pa, mga panghitabo na usapan pa need adun ng guidance ng mga kamusliman, dahit sang kamusliman magbarik sang mga ulama. Agaw sa Allah ng Allah Ta'ala, yan kita dun sa panahon ng fitna. Yan ba na? Adun na panahon, palalayang fitna. Grabe adun yung batalo kanata pagdating sang kamuslim ta. Madigyan temptasyon. Madigyan igapang kahitabo adun sa pamanwata na pwede adun makasapad, makapakawat kanatin sa maturi daw insakto na pag-agama. Abir sa dambay, abir sa ng pamilya, yan da yung fitna. Grabe adun alang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Aon mga igapang kahitabo, aon mga panghitabo na kahitabo, na yung utaw halos dinan katigaman adun, pwede ba yan apilan ni Muslim o di? Labidasan adun sa Pilipinas, mga protesta, mga rally, o uno paasan. Na yan kariko, kung yung Muslim adun, yung Muslim, wayan pagapaki, kung insakto pa ba yung kanang pegainang o di, yung importante, kalininan, gusto nan, maupod bidyan sinya ng mga gabukan. Pero yung Muslim na yagadumdum pabun ng ka-Islam nan, mausip yan sang ginawanan, pwede ba yan o di? Na pagdating sini ng mga sitwasyon lang ng Allah Ta'ala, upod sang kaluwasan ni Muslim, pagdating sang fitna, yung pag-refer barik sang kanatan may mga ulama. Amay ka aong kanaton mga butang labida sang agam aong koneksyon nan sang pag-agam at sang Allah Ta'ala na kung wain o sa kwan pa kailangan natin ng advice, kailangan ta ng payo, kailangan aon mamakalaw kanaton ng madyaw o tama uno indait inangan magbarik kita sang kanaton may mga ulama. Labida kung aon niya pang kahitabo na fitna sang banwata, aon niya pang kahitabo na mga alubyo sang kanaton banwa. Labi daw niya mga ting eleksyon da o mga igapang kahitabo o eleksyon na mga kwan, mga butang na fitna na uno yung date ta inangan alang ng Allah Ta'ala supaya makaluwas kita sa kadusan, makaluwas kita sa mga mali na gabukan sinyan na mga panahon na igapang kahitabo niya ng mga fitna, yang magabarik kita sang kanatin may mga ulama, yang magarefer kita kanilan barik, yang magabarik kita kanilan labida alang ng Allah Ta'ala aw mga butang na wata katigami mapakay bayani aw di magbarik kita sang kanaten mayo mga mangkatigam
Kailaw ng Allahu Ta'ala, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Law ng Allahu Ta'ala agaw sa pag-usip lawnan kamusit mga tao na kalang katigam sa makapantaglaw nan sa mga butang nawa may katigam. Mana, wakaw katigam, pag-usip sa matigam. Yan kaya lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw gani, nangayang mga muslima doon, nga majority sa mga muslima doon, yaga kada ng fitna. Yaga kada ng mga fitna na pangkaitabo sa pamanwanilan. Yaga kalihis silang sa maturid na pag-agama sa bapan sang fitna. Nga ala ng Allah Ta'ala, di silang magbarik sang mga ulama. Di silang mag-refer, mag-konsulta sa mga ulama. Unindate natin inangan sa mga minini na yaga pangkaitabo adun. Kaya ni mga ulama lang ng Allah Ta'ala, mas silan yang yiga pakakita adun ng sitwasyon. Kita yang kikita tagid, uno yang yiga kay tabo, o yang lilini ng ginawata, or di man ng lilini ng ginawata. Pero yung mga ulama, sobra pasan. Kaya kikita nila niyang posible ipiktusini pagkabos. Agaw gani, ang peglongan ni Sheikh Aziz Farhan. Si Sheikh Aziz Farhan, hafidahullah, sambok sa mga ulama ng salaf adto sa UAE na sambok yapon niya ni sa mga yama estudyante ni Sheikh bin Baz rahimahullah lawnan yang piaglawnan lawnan ng mga ulama sa panahon ng fitna yang opinion yang fatwa yang pigatawag na piaglawnan ng mga ulama sa panahon na niya kakitabo na fitna mabugat alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kay na nga yang utaw manggod yan nature ng utaw yang mag-agad yan sang uno yang kanan lilini ng ginawanan mana uning emosyonan minan magud kita na utaw yang kanata lang ng Allahu Ta'ala basta kalini ng kanatin ginawa or tangtadon jag kadada kita ng emosyon ya magad daw man kita mana yang utaw yan nature ng utaw mag-agad sang emosyonan okay yang mga ulama baka na minan mabugat yang piglongan ng mga ulama pagdating sa mga waktudan ng fitna. Mabugat yang piaglongan ng mga ulama pagdating sa wakto ng fitna. Kaya na nga, kadalasan na amalong adun ng mga ulama pagdating sa fitna, inyan ng mga piaglongan nila, taliwas sang uno yang lilinin ng ginawata. Agaw sa mininyan, mabugat. Agaw sa kailangan dahil kita magbarik, mag-refer kita barik kanilan. Aw kung uman mga makabago adun na mga, o sa kwan pa mga, yaning mga butang, na waa kapayag ka natin yung hukuman sinisang agamis na iusip ta sa mga ulama o mag-stick kita sang kanilan mga induwan. Nabida doon, alhamdulillah, yung kanatan may mga ulama yaga paka-issue da ng mga fatwa, mga religious verdict, religious ruling, pantag sang sambok ng butang, bayagid yan, yapalugwa sila ng fatwa na yung pigataw na pagmama, yung pagmama na pigainang kadalasan ng di dagid pangkainganan ng mga utaw na kung Wayne abay dagid magtubad-tubad tumugani inyang igasuka ng dugo pero baka kadi kay mamagid na ya makapalugwa yung mga ulama natin ng fatwa makapantagsan na haram yan alang ng Allah Ta'ala na taman adon alang ng Allah Ta'ala matagyapayag da ng mga ulama yung pagkaharam sinyan inagad da yung mga dalil o muasin yan na madagyapon sa mga Muslim yang yaga kontra sinin na fatwa yaga daot sa mga ulama sabab sinin na fatwa etc. na yanin ng mga utaw na minini yung approach nila sa mga ulama na yan kaya doon alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yani sila niya muna mamabiktima ng fitna amay ka magpakawat sila sa mando ng mga mangkatigam iyadan billah din bayagid yakon sila na yang pagpanigarilyo haram na apil asan itong electronic smoking inyang vape na yan kaya lang ng Allah Ta'ala alhamdulillah yung kanaton may yung mga ulama kaya kasarigan taman okay dua kita pagalaw na yung mga ulama ta perfecto sang ubos ng butang okay yung mga utaw na makagaga kumita kung tama ba o mali yung kapalugwa ng mga ulama na kuwan mga fatwa o mga induan yung kapwa gyapon lang ulama subutang ta adon ikaw adon na Muslim kaugid yaga kuang kaugid yaga agama kaugid way kan mo katigam nasunod kaw adun sang pigatawag na uno yung fatwa ng mga ulama pero kung ikaw ang kan mo pangadi makapangadi kaw sambuk kaw gyapon na matigam kaya mo kumila ng tama sa mali na kung kiton mo adun na mali sang piglongan nila na ipayag mo yan kanilan supaya maturid kung bagid dapat
turidon. So yan kay alang ng Allah Ta'ala, magbarik kita sa mga ulama ta kay na nga sila niyang masya matigam ng sitwasyon. Labida pag aunday yagapang kay tabo na fitna walubyo san kanatin mayo pamanwa. Ikalimaan lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala upod sang mga kapatot ang kanatin may mga ulama ta'atuhum fil ma'ruf. Yang pagpangagad kanilan sang kadyawan. Mana yang pagpangagad sa mga ulama bagay ng 100%. Mali yung pagkakwa na dun na basta alim automatic pangagadan ubos ng kanan pigapanlong. No, bagay minan. Yang kanatin mayo mga ulama, mano siya gapon kapag unawata. Wa magpasabot yang utaw ya makapangadi, ya makalahar ng Quran, ya makalahar ng mga hadith o uno paasan na matanak dayang kanan kamamano siya. Mana yung pagkasayop? Magkasayop gyapon yang kanatin may mga katigam agaw gani ilaw adi ta'atuhum fil ma'ruf. Ya mamangagad kita kanilang sang kadyawan, sang kadyawan. Mana kung madjaw yung pigasugo nilan, madjaw insakto, ya makasugat yung pigasugo nila na wajib kita mangagad kanilan. Awgid kung kikita na tanawada papakasugat, mali da uman yung pigapang sugo nilan, anadita silang pwede pangagadan san. Kay law ng Allah, law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Way law nan pagpangagad sang binaway sang pagsupak sang igabay. Aber paalim yan. Aber paalim yan. Agaw gani, isa sang igapakatading sa mga kamusliman, labidas sang kadaygan, madig sa mga igapangadi adun, yaning kanilan pagtaasob, pagiging panatiko sang kanilan mga alim, sang kanilan mga ustad, mga sheikh nilan, na kung wain, kung yang ustad nilan magalaw ng minini, ito dayan tama. Ang manggod time man lang ng Allah Ta'ala na yung kanatan may mga ulama, magkalahi-lahi sila ng opinion. Magkalahi-lahi sila ng opinion. Na yaning kanilan mga estudyante uman, yang magkaitabo, imbis yang pegaanap tawain yang kabunna, wain yang insakto, yang magkahitabo adun alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagkampihan dayon nilan, pagdapitan dayon nilan yang sheikh nilan, yang ustad nilan, aber payag kamalida, baka naminan yang indwa ng agam Islam. Simpana, wapa pakasugat da yang ustad mo na paglaw ngayon, tuwa dayan. Kundi na panawi yan. Kaysa matading kaw, baka ng 100% perfecto yung kanatan may mga ulama. Manong siya gyapon silan. Kung ya makasugat yung mga induan nilan, agadan ta silan, kung di na di kita. Kailang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladina amanu, ati'u Allah wa ati'u Rasula wa ulil amri minkum. O kamulong na ng mga yamamaratyaya, pangagad kamu sang Allah Ta'ala, o pangagad kamu sang kanan sinugo, o sang mga leader kamayo. Na yang ulul amr, na ya malambit sinin ayatan, humul umara wal ulama, kama qala Ibn Kathir fi tafsirihi. Law ni Ibn Kathir rahimahullah sa ang tafsir, sinin na aya na, wa ulil amri minkum, na wajib man kita mangagad sa mga leader kanat, law ni Ibn Kathir, humul umara wal ulama. Silan lang na niyang mga leaders ng community, at the same time, upod asan niyang mga ulama, yung mga lead, mga katigamta. Okay, ito sagaw, kamagunawa na yung pagpangagad sang leader, baka ng 100%, simdagyapon sa mga ulama, mana kung ya makasugat, sang induan bitikan ng Quran o Sunnah, magagad kita. Kundi na di kita alam ng Allah Ta'ala. O katapusan na mamalambit ta sinin ng mga waktu na yan eh. Pud sang kapatot ng kanaton may mga ulama, istisharatuhum wa taqdimuhum ala gairihim fil majalis. Yang sa kwan pa yung pag-istishar, pag-musyawara, pagkonsulta lang nan sa mga ulama. Ay makonsulta kita sa mga ulama, aw yang paunon ta silan, priority ta silan, sang kadaygat pa kanan sa mga ingkudan. Di kalikayan alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, aw mga katipon na magkaitabos ang kanata, mga kawin, mga kanduri, mga ingkudan, mga katipon, o uno man yan. San na mga katipon, upod sang kapatot ng mga ulama, kung aun matigam yang makaingkod asan, yang konsulton ta silan, alim uno yung katanaw mo sini. Uno yung opinion mo sini. Uno yung madyaw sininangan kay alim. Konsulton ta silan. Simpa na dun sang kanatan katipon, aun mga alim na yama, aun mga ulama na yama kaatin, konsulton ta silan. Konsulton ta, pangayuan ta siya ng mga tuwada, mga induan. At the same time, i-priority ta silan. I-priority ta silan sang kadaygan pa kanilan. Kaya nga, mga mangkatigam yan eh. Ang mga utawa doon na, sa pa, mas pega priority nilan yung mga politiko. Nabiyada gayda, nabida outing election.
mas piaga priority pa nilan, piya kaaddatan pa nilan, piya pa o sa paghani, mas piya pa ingkod pa nilan sa presidential table yung politiko na magkadto sa programa ng kaislan, pero yung alim ya tugid sang kilid o ya tugid sang likod. Pagkanaminan alang Allah Ta'ala, kanaminan yung pag-addat sa mga ulama. Yung mga ulama piga priority yan. O sa kwan pa VIP yan long panambasa. Minan dapat yung pagtratarta sa mga ulamata, labida sa mga ingkudan. Agaw gani, laong ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, kana al-qurra'u ashaba majlisi Umar radiyallahu anhu wa musyawaratihi kuhulan kanu aw syubbaban aw syubbanan. Laong ni Abdullah ibn Abbas, yang mga qurra lawnan. Mano ng qurra, magbabatyay ng Quran, na sa panahon ng mga sahaba o mga tabi'in, yang mga magbabatyay ng Quran, bagagin ng magbabatyagin ng Quran, or matigam gid bumatya ng Quran, matigam uman sang Quran. Mano, mga ulama. Di ka magunaw sa panahon ta doon, na o sa kwan pa, that doesn't mean na memorize mo yung Quran, yatigam dakaw ng Quran, yakadagdakaw ng Quran, kadagad na mo yung tafsir induwansan. Yan yung kabutang adun ng hifdul Quran sa panahon ta. Pero sa panahon ng mga sahaba o mga tabi'in, once kabilang ka sa mga magbabatay ng Quran, hafidul Quran, automatic kaw alim kay na nga, kaya kadagan man nilan yung Quran, kaya yung Quran yaturon sang basa nilan, kaya kadagan nilan. So yan kay, lang ni Abdullah ibn Abbas, yang mga magbabatay lang nan ng Quran, ng Quran, silan lang nan yung mga utaw, na pirmi iyan sang katipon ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Butang ta si Umar ibn al-Khattab itong yan dayang khalifa, kada magpaaw niyan adun ng katipon, pirminan inagad mga mangkatigap. Pirminan inagad mga katapanan, mangkasid kanan itong mga utaw na langag nilan yung Quran o ipangkadagan nilan yung Quran, wa musyawaratihi. At the same time, silan yung pirmi piga konsulta ni Umar ibn al-Khattab. Kuhulan kanu o syubbanan. Aber palawnan matikading dayan, urbinata pa. Sangan adun na yan, matigam bumatya ng Quran, ya makadag ng Quran, ikapangadiyan na niyang lasak ng Quran, yan yung pirmi pegainang ni Umar ibn al-Khattab na usakon mga advisor nan. Yang tigtuwada kanan, labi na itong yan dayang khalifa, adong pirmi ng pega priority, pega BIP ng permanente, yan na mga utosang kanalingkudan. So yan kay Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala, upod sang mga kapatot ng kanaton may mga ulama, o inshallah subhanahu wa ta'ala sang sunod doman natin mayon na kuwan aning live apadayunon natin yang bawgyapon natin makapantag sang mga kapatot ng kanaton may mga ulama. Ngayon ta sang Allah subhanahu wa ta'ala na sa kuan pa atagan ng kita ng insakto na kadag pantag sang kanan agama. Ngayon ta sang Allah subhanahu wa ta'ala na ridskyan ng kita ng sang kwan pa ng kagaga ng paggubok ng kanan mga suguan o paglikay ng kanan mga ipangsagda. Ngayon ta sang Allah Ta'ala na tabangan ng kita sang pagtigam sang mga kapatot ng kanatan may mga mangkatigam o yang maatag tayani kanilan asili dagit taman. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.